Estas son las 5 más importantes de este 5 de agosto. Gobernador Kemp moviliza cientos de efectivos por huracán Debby. Wall Street sufre pérdidas severas por miedo a recesión. AMLO confirma que Tren Maya quedará concluido a inicios de septiembre. Dimite la primera ministra de Bangladesh en medio de manifestaciones. Juegos Olímpicos París 2024. Peruano Stefano Peschiera clasifica a la final de vela. Recuerda que puedes leer estas y más noticias en nuestras redes sociales @lavisiónatl y en nuestra página lavisionweb.com. Hasta la próxima.